Assalamualaikum, ahlan wa sahlan di Qala Rasulullah Channel. Kitab Bulughul Maram, bab mandi dan hukum junub. Kitab Bulughul Maram memuat kumpulan hadis-hadis tentang hukum Islam yang disusun secara sistematis berdasarkan bab-bab fikih, disertai penjelasan singkat tentang status hadis dilihat dari sisi sanad dan matannya. Bulughul Maram ditulis oleh ulama besar Ahlus Sunnah yang tidak diragukan keilmuannya, Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau lahir, tumbuh, tinggal, dan wafat di Mesir tahun 773 sampai 852 Hijriah. Dari Abu Sa'id Al-Khudri, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, air itu karena air. Dari Abu Hurairah, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seseorang laki-laki duduk di antara cabang wanita yang 4, kemudian dia menggaulinya, maka mandi telah wajib atas keduanya. Muslim menambahkan, walaupun tidak mengeluarkan air mani. Dari Anas, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda tentang seorang wanita yang bermimpi seperti mimpi laki-laki. Beliau bersabda, dia harus mandi. Muslim menambahkan, Ummu Salamah berkata, apakah ini mungkin terjadi? Beliau menjawab, ya, karena kalau tidak begitu, lalu dari mana datangnya kemiripannya? Dari Aisyah, beliau berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mandi disebabkan 4 perkara: junub, hari Jumat, berbekam, dan memandikan mayit. Dari Abu Hurairah tentang kisah Sumamah bin Utsal ketika masuk Islam, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan untuk mandi. Dari Abu Sa'id Al-Khudri bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, mandi hari Jumat itu wajib atas semua orang dewasa. Dari Samurah bin Jundub, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa berwudu pada hari Jumat, maka dengannya terpenuhilah yang wajib, dan itu sebaik-baiknya kebiasaan. Dan barang siapa yang mandi, maka mandi itu lebih utama. Dari Ali dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam senantiasa membacakan Al-Quran kepada kami selama beliau tidak junub. Dari Abu Sa'id Al-Khudri, dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila salah seorang dari kalian menyetubuhi istrinya, kemudian ingin mengulanginya, maka hendaknya dia berwudu di antara keduanya. Al-Hakim menambahkan, karena hal itu lebih membuatnya bersemangat untuk mengulang. Dalam riwayat Imam yang 4 dari Aisyah, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah tidur dalam keadaan junub tanpa menyentuh air. Dari Aisyah, beliau berkata, dahulu apabila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mandi junub, beliau memulai dengan membasuh tangannya. Kemudian beliau menuangkan air dengan tangan kanannya ke tangan kirinya. Lalu beliau membasuh kemaluannya, kemudian beliau berwudu, kemudian beliau mengambil air, lalu memasukkan jari-jarinya ke dasar rambutnya, kemudian mengguyur kepalanya 3 kali, kemudian meratakan air ke sisa tubuhnya, kemudian membasuh kedua kakinya. Dalam riwayat keduanya pada hadis Maimunah, kemudian beliau menuangkan air pada kemaluan beliau dan mencucinya dengan tangan kirinya, kemudian menggosok-gosoknya dengan tanah. Dalam riwayat lain, lalu beliau menggosokkannya dengan tanah. Dan akhirnya, kemudian aku membawakan sapu tangan untuk beliau, tetapi beliau menolaknya. Di dalamnya terdapat lafaz, dan beliau mengibaskan air dengan tangan beliau.
Dari Ummu Salamah, beliau berkata, "Aku bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku adalah seorang wanita yang mengikat rambut kepalaku. Apakah aku harus membukanya untuk mandi junub?" Dalam riwayat lain, dan mandi haid. Maka beliau menjawab, "Tidak, cukup bagimu menyiramkan air ke kepalamu sebanyak 3 kali." Dari Aisyah, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sesungguhnya aku tidak menghalalkan masjid bagi wanita haid dan orang junub." Juga dari beliau, Aisyah, beliau berkata, "Saya pernah mandi karena junub bersama Rasulullah dari satu bejana. Tangan kami bergantian mengambil air dalam bejana tersebut." Ibnu Hibban menambahkan, "Dan tangan kami bertemu ketika mengambil air." Dari Abu Hurairah, beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sesungguhnya di bawah setiap rambut terdapat junub, maka basuhlah rambut dan bersihkanlah kulit."